Для человека семья – это не только продолжение рода, тепло родного очага и любовь к близким. Семья – одна из важнейших сфер человеческого бытия, через который человек способен познать окружающий мир. В семье ребенок начинает осознавать себя личностью, патриотом своего отечества. Все мы родом из семьи. От наших предков тянется связующая нить мудрости многих поколений, переплетение разных судеб, благословенный дух рода. Каждый ответственен за то, чтобы не прерывалась эта живая нить. Каждый призван приумножить в ней добро. Уважаемые читатели, в очередное уже четвертое издание из полюбившейся многим серии «Золотые семьи Якутии» вошли истории лучших передовых семей нашей республики. У всех этих брачных союзов свои интересные, во многом неповторимые судьбы. Однако секрет их счастья прост и понятен. Во всех этих семьях живет настоящая любовь, умение поддерживать и ценить свою вторую половинку в трудную минуту, желание честно жить, работать, растить детей и внуков, быть полезными своей родной земле. В каждом городе и в селе нашей необъятной Якутии есть множество интересных, замечательных семей, которые свято берегут традиции своего народа, бережно передают их из поколения в поколение. Именно о таких обычных и одновременно уникальных семьях пойдет рассказ в этой книге. Настоящее издание предназначено для широкого круга читателей, но в первую очередь адресовано, конечно же, молодым людям. Тем, кто пока лишь мечтает встретить свою судьбу или делает самые первые шаги на пути к истинному семейному счастью. Саха ыала бу эйэҕэс, ис киирбэх, киһи кута-сүрэ тохтуур, дууһатын сылаанньытар ытык эйгэ. Нус-хас олох эргийэр киинэ кэнэҕэски кэскили түстээн түктэри быһыыны дьалты хаамар сиэр-туом уйата. Ыал ууһуохтаах, тэнийиэхтээх, үүнүөхтээх-сайдыахтаах. Ол инниттэн кэргэннии дьон улахан эппиэтинэһи ылынан бэйэлэрин иннигэр араас сыаллары-соруктары туруоруналлар. Ону кыайар, сөптөөхтүк дьаһанар туһуттан саха киһитэ бастатан туран аҕа дьонтон туох хайдах буолабын диэн сүбэлэтэн баран биирдэ быһаарылары быһаарар, оҥоһуллары оҥорор идэлээх. Ол да иһин мээнэҕэ эппэттэр, кырдьаҕаһы хаһаахха хаалаан сылдьан сүбэлэттин. Саха ыалын бастыҥ кинигэтэ өбүгэбит олоххо мындыр көрүүтүн, төрүт майгытын-сигилитин этинэн-хаанынан, өйүнэн-сүрэҕинэн иҥэриммит ытык кырдьаҕас кэриэтэ. Дьиэ кэргэн олоҕун устатын тухары бастыҥ сүбэһит буолуоҕа диэн санааттан оҥоһулунна. Күндү ааҕааччы, норуоппут үйэлэрин уордаан илдьэ кэлбит төрүт үгэстэрин, өбүгэбит мындыр өйүн-санаатын үөрүйэҕин мантан ааҕан билэн аныгы олоххо туһаныаҥ уонна ыччаккын үөрэтиэн-такайыан диэн эрэнэбит. Ааптар олоххо билиҥҥи түһүүлээх-тахсыылаах кэмигэр оҕо иитиитигэр тахсар сыыһалар-халтылар туох төрүттээхтэрин, ону хайдах көннөрүөххэ сөбүн, доруобай оҕо буола улаатарын ситиһии кистэлэҥнэрин, утум суолтатын, онтон да атын оҕону иитии ситэ быһаарыла илик боппуруостарын тула ааҕааччы болҕомтотун түмэ тардар. Маны сэргэ духуобунас, төрөөбүт тыл, олоҥхо, төрүт культура, үгэс, итэҕэл, уруурҕаһыы, аймахтаһыы бэйэ холобуругар оҕону иитии баһаарар суолталаахтарын тоһоҕолоон бэлиэтиир. Кинигэ ыччакка, төрөппүккэ, иитээччигэ, уһуйааччыга, ону тэҥэ ааҕааччы киэҥ араҥатыгар ананар. Дьиэ кэргэн туруктаах, чөл олохтоох буолуутун ситиһии билиҥҥи кэм биир саамай тыын боппуруоһа. Төһөнөн ыал, дьиэ кэргэн туруктаах, байылыат олохтоох, чэгиэн-чэбдик буолар да соччонон биһиги өрөспүүбүлүкэбит бөҕөргүүр тускуллаах. Ону дьиҥнээхтик олоххо киллэрии ахсаабат дьүккүөрдээх үлэни норуот бары күүһүн-күдэҕин түмэри эрэйэр. Кырдьыга да, билигин дьиэ кэргэнинэн олохпутун тупсарар, ыарахаттары чэпчэтиһэр туһугар ылсыһан, күүһү түмэн үлэлиир, чөл олоҕу тутуһар эрэ буоллахпытына, ыччаттарбыт инники кэскиллэригэр тугу эмэ оҥорон хаалларар кыахтаахпыт.